Jäätmesorteerimisel on üheks suuremaks probleemiks pakendijäätmed, mis visatakse olmeprügi hulka. Siin kohal aitaks rahatrahv. Tänavune talv on olnud Tallinna turisminduses nukker. Koroonaeelse tasemeni on endiselt pikk maa minna. Tere, eetris on Tallinna uudised. Eestlased sorteerivad vähe prügi. Kes arvab, et prügi pannakse kokku nii kui nii, kes peab aga põhjuseks üle Eesti kehtivaid erinevaid reegleid? Heidame pilgu prügimajanduse argipäeva. Möödunud aasta lõpus vaadati Tallinnas üle 900 segaolmejäätmete mahutisse, ehk lihtsalt öeldes kaeti inimeste prügikastidesse. Sealt selgus, et jäätmete liigiti kogumine on paranenud, seda eriti biojäätmete osas. Sellest aastast kehtima hakkanud biojäätmete liigiti kogumise üleandmise nõue on juba annud ka tulemusi, sest biojäätmeid leiti 6 juhul 10. Üks asi, mis inimesi ikka veel prügi sorteerimisest tagasi hoiab, on uskumus, et prügi pannakse nii kui nii ühte kokku ja sorteerimisest pole mingit kasu. Eriti Tallinnas meil on täna ikkagi erinevatele jäätmetele on erinevad käitlejad. See tähendab auto, kui tuleb segaolme jäätmeid koguma, siis ta peab need segaolme jäätmed viima ikkagi konkreetsesse jäätmekäitluse ettevõttesse ja siin sellist segamist olla ei saa. Peaks või võiks segaolme jäätmete maht väheneda tänasest kuni 50%, kasvatades siis biojäätmete hulka. See on nüüd universaalne veoauto, mis veab nii olmeprügi kui ka biojäätmeid. Neid jäätmeid aga kogub ja veab see auto eraldi. Aga tagasi jäätmete seire juurde. See näitas, et 9 juhul 10 jäetakse pakendijäätmed segaolmesekka. Mis siis aitaks, et inimesed paremini prügist vajaliku välja eraldaksid? Ja et ei tekiks segadust selles, et kas ma pean Tallinnas ühtemoodi või Tartus teistmoodi tegema. Kõige tulusamaks peetakse rahalist mõjutamist. See tähendab, et olmejäätmete vedu maksaks palju, aga teised jäätmeliigid võiks tasuta ära anda. Praegu hinnad väga ei mõjuta. Täna võib öelda, et need vahed erinevate jäätmeliikide vahel ei ole nii suured, et need täna muudaksid oluliselt inimeste käitumist. Kõik meetmed kokku, nii rahaline inimestele selgitamine kui reeglite ühtlustamine peaks teenima seda eesmärki, et me ei viskaks enam võimalikku toorainet olmeprügisse. Lõppenud aasta sügiskuud olid pealinna hotellidele ja restoranidele üsna nutused. Jaanuari kohta ütlevad hotellipidajad ise, et on lausa katastroof. Ka koroonaeelne tippaeg turisminduses ei paista veel kusagilt. Läinud kuur võis vanalinnas kuulda rohkelt võõrkeelset juttu. Soomlaste ja lätlaste kõrval juletakse Tallinna tulla kaugemaltki. Ent koroonaeelse taseme saavutamiseks on käia veel pikk tee. Aga läbi aasta, mis on väga tore, on see, et sakslased on ka tulnud ikka. Kolmandal kohal meil läbi aasta võttes on sakslased ja ootamatul kombel on tulnud tagasi ka ameeriklased. Tallinna hotellid ei ole täis, hotellid ei ole taastunud tegelikult veel sellest koroonajärgsest perioodist. Meil on välisturiste on siiski nagu on aasta kokkuvõttes üks veerand kuni 30% puudu. Kui läinud jõulukuur võis Tallinna hotellides ja restoranidesse kuulda üsna palju võõrkeelset juttu, siis nüüd on käes, nagu turismis öeldakse, low season, vaikne kuu. Jaanuar tuleb lihtsalt üle elada. Restoranide poolel oli jõulukuul langus suur. Firmapidusid peeti aastatagusajaga võrreldes poole vähem. Need peod, mis olid, et seal oli tunda, et eelarved on väiksemad, et väga palju kulutusi ei tahetud teha ja see kindlasti nagu jätab oma jälje. Kui eelmise aasta talv näitas majutuses tugevat koroonajärgset taastumist, siis tänavuse jaanuari kohta võib öelda katastroof. Jaanuar ja veebruar vastupidi nende broneeringute peale, mis praegust hotellides olemas on, on tulemused ikkagi nagu üsna kehvad. Me ei näe, et neid broneeringuid ka väga palju juurde tuleks. Kui talv üle elatakse, on kevadest loota olukorra paranemisele. Broneeringud, mis on ette tehtud, on mõnevõrra nagu paremas seisus. Me näeme siin ka gruppide ja selliste suuremate tellimuste vaikset taastumist. See tempo ei ole võib-olla päris see, mis me tahaksime, et ta oleks. Ja eks see tendents jätkub, aga samas inimesed lähevad järjest julgemaks. Praegu meie ettevõtted käivad igapool mööda messeringi ja tehakse uusi kokkuleppeid ja see lubab arvata, et järgmine aasta tuleb parem. Käesolev aasta vabandust. Reisimine pole maailmast kadunud ning Tallinna tahetakse jätkuvalt tulla.
Trammituur viib laupäeval huvilised vanalõuna peatusest Koplisse. Eelmisel aastal alustatud sõidud osutusid populaarseteks. Pooleteist tunni jooksul tutvustavad giidid linnaruumi jalgu vaevamata ja ilmast sõltumata. Rääkida seda, mis paistab trammi aknast ajaloolises kontekstis, erinevatest aegadest, üks ole natuke ka tänapäevast, et inimesed tõesti, kes iga päev siis trammiga sõidavad, ka natukene teaks tegelikult, mis siis paremal või vasakul pool on. Trammisõit annab võimaluse vaadata kodulinna teise pilguga. Kord kuus hakkavad toimuma trammi ja trolli ekskursioonid. Täpsem info on Linnamuuseumi kodulehel, sealt saab osta tuuride piletteid. Kolm Tallinna gümnaasiumi sõlmisid koostöökokkuleppe Sisekaitseakadeemiaga, mis tähendab, et valikainena saavad gümnasistid valida sisekaitseõppe. Selline ettevalmistus juba gümnaasiumi astmes tagab loodetavasti suurema järelkasvuga siseturvalisuse valdkonnas. Sisekaitseakadeemia sõlmis koostööleppe Tallinna Läänemere gümnaasiumi, Lasnamäe Vene gümnaasiumi ja Lasnamäe gümnaasiumiga, kus juba varsti hakkavad noored omandama sisekaitseõppe valikainet. Sellel õppeaastal õpib Sisekaitseakadeemias kokku juba üle 700 gümnasisti. Need on need noored, kes saavad põhjalikud teadmised sisekaitsest. Loomulikult nad on oodatud, et nad liituksid siseministeeriumi valitsemisele asutustega või vangleteenistuse või maksutolliametiga, aga kui nad isegi ei liitu, siis need noored on valmis õigesti käituma. Nad teavad, kuidas turvaliselt elada ja oskavad ka teisi õpetada. Kursuse jooksul omandatakse teadmisi ja oskusi, mis on vajalikud pääste- ja tuletõrje tegevusel, avaliku korra kaitsmisel, riigipiiri valvamisel ning maksuametniku tolli- ja vanglatöös. Külastatakse ka politseijaostkondi, pääste- ja häirekeskusi ning vanglaid, et noored valdkonnaga elulise kokkupuute saaks. Ma arvan, et see annab uusi võimalusi lastele tutvuda teissuguse eluga, teissuguse keskkonnaga ja pole sulanduda kergemini Eesti ühiskonda ka, sellepärast, et vene lapsed ikka tahavad ka palju suhelda ja saada uusi teadmisi. Need on nende jaoks uued horisondid. Sisekaitseakadeemia on juba teine tase ka juba, järgmine tase. Tunnid algavad juba uuel nädalal ning nendes osalemiseks tuli noortel läbi teisegi konkurs. Soovijad oli rohkem. Ja tuli teha nagu valikud, ehk ainult vist 12 õpilast said nagu sisse. Sisekaitse valdkonnas on plaan sügisest suurendada just politsei ja piirivalvealast õpet. Kui me muidu võtsime avaliku konkursiga 100, siis sellest aastast võtame 175. Nii et me oleme väga ootame uusi noori, uusi inimesi, et siis pärast teha, ma arvan, väga olulist ja missiooniga tööd. Ja eriti mõteldes nagu tänasel julgeoleku olukorrale või selle olukorrale, et see töö on tegelikult väga tähtis ja väga oluline. Kursuse läbimine annab gümnasistidele ka mõnetise eelise. Sisekaitseakadeemiasse kandideerib igal aastal circa 40 sisekaitseõppe läbinud õpilast. Kristiine Väärikate meeste klubi ootab juurde uusi liikmeid. Praegu on klubis mehi 15 ning kogunetakse 2 korda 6. Käiakse ka muuseumites või mujal põnevates kohtades. Omavahel arutatakse kõike peale poliitika. Me oleme nüüd Kristiine Väärikate meeste klubis, nagu ma aru saan. Ja siin on üle 10 mehe, 12 meest lauadega. Eks ole, sügisemine käisime viikingite külas. Näiteks, eks ole, tegime seal, lasime endal teha ekskursiooni ja siis piduliku lõuna. Ekskursioonid ja muuseumikülastused tulidki alles pärast esimest tegevusaastat. Käidi nii kaevandusmuuseumis Kohtla-Nõmmel. Sel kevadel käisid mehed aga Vabaõhumuuseumis uudistamas kolhoosimaja. Me lihtsalt väljasti vaatanud, vaid me saime ekskursiooni ja kusjuures veel üks ekskursiooni, kes ekskursiooni tegi, oli inimene, kes oli sellises majas elanud. Üle 90 aasta vanune Helmut lisab veelgi tegevusi. Tema tuli klubisse teisel tegevusaastal. Me oleme Narvast Läti piirine maatede muuseumi külastanud. Mida selline meestega koos tegutsemine annab? See annab niisugust huvitavaid teadmisi. Iga ühel on ju oma ajalugu. Minu üks lemmik teema ongi ajalugu. Siin klubis on nii spordimehi kui mälumängureid. Viimasel Väärikate klubide kokkusaamisel Tartus toodi ära nii esimene kui teine koht. Ja ennem sedagi oleme võitnud mõningaid võistlusi ja asju, kuigi meie klubi arvuliselt ei ole väga suur. Aga spordimees jääb spordimeheks elu lõpuni. Tunnia pärast sõidan võrkpallitrenni. Mul saab võrkpalli mängitud septembrikuus 70 aastat.
Mul on kahju, et meie saateaeg on nii lühikene ja ma ei saa kõigi meestega siin tuttavaks. Kindlasti on siin väga palju huvitavaid inimesi. Ja kes tahab, loomulikult saab siia liituda. Tallinn andis neljapäeva õhtul Hispaania linnale Valenciale üle rohelise pealinna tiitli. Valencia on teeninud tiitli oma ambitsioonika jätkusuutlikkuse strateegiaga. Rohelise pealinna aastaks lubatakse Valencias üle 400 sündmuse ja ettevõtmise. Tallinna Euroopa rohelise pealinna aasta andis võimaluse katsetada pealinnas uusi keskkonnasõbralike lahendusi ja kaasata rohkem elanikke, alates loome koos toetusest ja lõpetades esmakordselt korraldatud rahvakoguga. Samuti tõi tiitli aasta Tallinna suur üritustele korduv kasutatavad nõud ja kiirendas ring majanduskeskuste ja parandustöökodade loomist. Tallinna Raekoja platsil kerkis jõuluturu asemele kuusesalust, metsloomadest ja lumepallidest võlumets. Installatsioonisekka paigutati sel korral ka istepingid. Kõige keskele jääb uhkelt novembri lõpus platsile püstitatud jõulupuu. Tuled süttivad võlumetsas alates reede õhtust. Tallinna teletornis avati näitus Mulle meeldib puu otsas ronida. Noor kunstnik Karoliine Lohe on näitusel keskendunud materjalide taaskasutamisele ja unenäolisusele. Karoliine Lohe on Ukraina juurtega 20-aastane Eesti kunstiakadeemia tudeng. Alatihti võib Karoliinet leida metsast, jalutamas, seiklemas, ekslemas. Tema lemmik puud on kased. Teda inspireerib Tuve Janssoni maailm, mida on näitusel olevatest teostest ka tunda. Need on siis kõik teie mälestused? Mitte just mälestused, see on mingi tunne või... Mulle meelib lihtsalt tegelesi teha, aga tegelikult selle kõige näituse alg teema on see video esimesel teisel korrusel, mille aluseks on üks minu lapsepõlve päevikust lause, et mulle meelib puu otsas rõdida. Teletorni näitusel on segatud oma vahel mänguasjad, lapselik vaatenurk ja brutaalne minimalism. Proovin selle näitusega meenutada suve vanaema juures. Nostalgia hõngu ning seda abstraktset mälestuste hoogu, mis võib tekida nii unenäos kui ka päris elus näiteks vanu raamatuid lapates. Näitusel üles pandud teosed on taas kasutatud raamides ning printitud taas kasutatud paperile. Selle näituse sünnilugu on minu ja kuraatori ühine mingi arusaam meie mõlema mõttemaailmast, et me vist isegi ei mõelnud sellele, et nüüd me teeme näituse ja et see teema, vaid see lihtsalt tuli koos minu töödega. Põhine sõnum on hoida endas seda lapselikust, seda suve vanaema juures, seda soojust, seda helgust ja seda mitte ära kaotada. Esmaspäevast 15. jaanuarist muutub Tallinna kesklinnas Narva maanteel ja Pronksi tänaval bussiliini number 35 liikumistee. Pelguranna suunal sõidab buss number 35 marsruudil Narva maantee, Pronksi tänav, Rävala puiestee, Estonia puiestee ja Kaarli puiestee. Ära jäävad Kreutzwaldi ja Keskturu ajutised peatused. Seli suunal on bussiliini number 35 liikumistee mööda Estonia puiesteed, Rävala puiesteed, Pronksi tänavat ja Narva maanteed. Samuti jäävad ära Keskturu ja Kreutzwaldi ajutised peatused. Edasi aga ilma prognoosiga. Talv on tulnud tagasi ja üle Eesti lubatakse lund aina juurde. Vaatame üle, milline ilm ootab meid Tallinnas. Ööl vastu laupäeva on sademeteta pilves ilm. Puhub lõunatuul ja külma on oodata -12 kuni -13 kraadi. Päeval on oodata samuti sademeteta pilves ilma ning külmakraade lubatakse Tallinna kuni -12 kraadi. Pühapäeva öösel püsib pilves ilm, õhutemperatuur on -11 ja -14 kraadi vahel. Pühapäeva hommikul paistab pisut päikest, päeva peale läheb ilm jälle pilve ning külma on -9 kuni -15 kraadi. Esmaspäeva öösel on ilm pilves ja hakkab lund sadama. Külma tuleb -7 kuni -10 kraadi. Esmaspäeva hommikupoole lumesadu lakkab, ilm on pilves ja õhutemperatuur kõigub -6 ja -8 kraadi vahel.
tänaseks Tallinna uudistest kõik. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni! Thank you.